Umwano no mrumishiho nayi wahe mdrumshe harumwa ze hazi mbali na mbali, ndo zakabaoni harumwa ye majadiliano yakahendelea harumwa le jumba lahe ze hazi lidjihundrao hunu Moroni. Na hadhwir na marengwe mendji waka warenga funvu harumwa omkontsi unu, ezalaiya ndo uka ngeladhimuyo ngedi ngohi wandru wakaze kifu ye zitrendwa zidjiro za kifujari ikao zo handza udjirisiziwa ye mdrumshe, nana hula mrumilwa nayi harumwa ze hazi mbali na mbali. Na baada omkontsi unu wahenda na ukaza kifu, rende na uhodji Bi Asia Fuad mdzima miongoni ne madhwamana wahe mikontsi hama nda inu, naye nguonese miongoni ne shatsongeza wakahenda na udjihundra harumwa iho Maison de l'Emploi. Ridja pvanu ngapvo conférence leo hunu Maison de l'Emploi. Ridja pvanu rieleze ye thématique yahe yahusu ye travail forcé yahe wanawashe na uwana, parce que inu ndrongoo ikao kayakolagulwa hale sha apvaha, ibidi wandru warongowe zidjiriwo harumwa zi secteur privé ne zi secteur public, parce que wandru wanu wo waili ngawafanyao hazi des fois zo kazilekana na ze droit na ezi contrat. Donc, e objectif ya conférence nde husensibiliser wanadamu, wadje waone hukana indrongoo inu, tsi nde waotshe, tsi nde wayensho, parce que ngapvo wandru wayensho, sha katsusubutu wazamba. Ngapvo wandru wadjuwa hukana ngapvo eze service d'écoute, wenda wadjiplaigne, watémoigne izo waenshi, sha apvaha ngapvo projet ipvarwao Kazana Innovation. Kazana Innovation iyo itrulwa ndziani harumwa ndzia za concours, i Réseau des jeunes entrepreneurs wa gagné concours iyo, ça fait déjà 6 mois. Donc, ihazi nde usensibiliser wanadamu harumwa thématique ya travail forcé des femmes et des enfants. Tsena warudi waripva harumwa résolution ya hukana ri sensibiliser, rirudi ri accompagner tsena ye wandru wani, hata walawe harumwa ezindrongoo zinu, hahuka idungana na tsena ya hukamba eka ngaritsaho risaidie wandru wani, ibidi ritie, ibidi ri associer na wandru wapvarwao ma travailleurs sociaux. Ma travailleurs sociaux, wanu wandru ikao wokana base ya médiation, wandru wa hucoacher, wandru wa huguider, wa huorienter, wa huaccompagner haina mwanamshe ngautsahao afanyao hazi waeshe, harumwa e secteur, surtout e secteur ya économie bleue, wanu wafanyao hamwa zi association au coopérative, walio harumwa zi transformation de poisson, hau produits halieutiques, ha mbweza, langouste, crevette, izo pia. Donc, hususwan wandru wao, wadje wa accompagnewa na ma travailleurs sociaux, wadjuwe wabasauhe ze hazi zao, wadjuwe ze droits zahao, wadjuwe wadji autonomiser. Hata leo mndru atsi, olio huka mwana halele mwana, mwana leo hadjuwe mama hapare mapesa, abasauhe ya maesha, adjuwe amokodza, amvelehe lopitali, hau amvelehe l'école, raha na hulela wananyahe, hau aende volovolo, ado msaidia mama he yauze na pvale e place yahe ngeyo l'école. Donc, iyo nde ze objectifs parmi ze objectifs nkuu zilio harumwa. Ewa, e droits de l'homme wadja huonesa ukana uka djalala. Na wao wa toujours en partenariat na ye société, ne ze entreprises mbali na mbali, ne ze coopératives, ne ze associations ziwanao na zindrongoo za travail forcé, hauonesa e valorisation ne zi conventions za signewa Komori na à l'échelle internationale, eze droits za wanadamu, hususwani za wandru washe, huonesa hukana wao ngao matemwe na tsena ngao wanao na e thématique yahe travail forcé inu ipara wanadamu, hususwani wandru washe na uwana, kadjalala, tsena ngawafanyao hazi, ngawatwaliyao, hasontsi pia ripare ze solution, ritowe e problème inu harumwa entsi yahatru.